Mighty God, mek dem bad mind so, mighty God. Weh mek dem jealous so, mighty God. Weh mek dem covetous so, mighty God. Mi nuh know weh mek dem bad mind so, mighty God. Come tell mi why dem jealous so, mighty God. Mighty God, just come talk to mi, mighty God. What's up, people mind? What's up, what's up, what's up, what's up? One nation stands alone. No matter weh dem do, one nation stands alone. Speak mi mind, family. Bwoy, mi a tell yuh, di week middle already and di week just start. It's Wednesday morning. It come like a yesterday mi a tell unu seh be careful at this Sunday, Monday and di niggeritis. Today a Wednesday already. Jesus peace. Earth a run red. Man. Earth a run red. Every day hear another one. Di earth a run red wid dem yah set a people yah weh Father God put pon di land. Eh? Weh yuh expect? Di days and time haffi fly, because Father God is near. Yuh understand? Everything alright. Some a unu life going smear. Remember, Father God is near. People, one set a people can covetous and bad mind so. Mi nuh know, unu tell mi. Jesus peace. Every day that God send, these people show who they is. Every day that God send, dem people yah show up demself more and more. Dem come like teenage roach. But because dem breed roach, a must seh that's why dem is just like di roach dem weh dem breed. My grandmother used to seh, "Get rid a teenager before dem turn cockroach." Because teenager have a style. Yuh wi deh a yuh yard all day and yuh nuh see one crawl out. And as a guest come, yuh see dem a crawl out. All di cockroach dem start fly out. So mi grandmother always seh kill di teenager dem before it dem turn cockroach. People, I can't believe this is the same Kakai Curly that pastor tek $1,000 and give. That she come out here and claim to seh she tek di money and invest in her business and fix her old lapidated vehicle weh she cyaan fix how long. Di van want tyre and she cyaan buy it. She drive di van pon one done tyre fi weeks pon top a weeks going into months. And she couldn't buy di tyre. Her vehicle, di bumper tear off wid a lick weh it get, and she couldn't able fi fix it. Di light bruk, she couldn't able fi buy it. Long before dat, di vehicle flood out. And fi somebody weh love radio so, yes man, fi somebody weh love radio so, di radio pop down and nah work. And she carry it fi go fix it. People dem tell her seh it want a equalizer, because most time dem vehicle deh build wid built-in business. She couldn't afford fi buy di equalizer, cause she seh di equalizer must be nearly $2,000 or thousand something dollar, something like, somewhere deh so. Pastor gi him him $1,000. Unu listen weh mi a seh, yuh know mi know weh mi a seh. Pastor gi him him $1,000. Hullabaloo start bout di $1,000. Him claim to seh him going give back pastor. But right now, him put $500 inna him business and him put di next $500 pon di vehicle. Wi nah go back inna di part weh she seh she going sell back di things dem and gi pastor di money. But pastor sow a $1,000 seed inna her life, which part she never expect seh somebody da really come out one and one and give she $100,000, $1,000. Yuh know what? Before I get inna di story, unu do di do. It is so easy. Like, share and subscribe. Tell a friend to tell a friend. And hit di thumbs up when unu hit di video. Please to watch di ads. Continue to support my backup channel. Life is a Mission TV. If you have not yet subscribed to that channel and you're over here, whether you are a new subscriber, long time subscriber, come on. Let's help that channel to grow. Mi do a video this morning and I tell unu that I will, I do a video and I tell unu seh unu selfish. And if unu nuh gi mi 50 so easy inna di comment, mi not coming out fi di rest a di week. And mi get nearly 300. So why unu cyaan, like, when mi ask unu fi go over so go subscribe, unu tek it so hard fi do it? Go over deh go subscribe. And remember, Life with Gabby and Chevy is in the comment section pin. Just need like 133 more subscriber to reach that 1,000. And mi know if unu decide fi seh, bwoy, unu a go subscribe, quick, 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 she reach that 1,000. Cause more than 100 a unu over yah nuh subscribe to her. And as mi seh, mi a beg unu because guess why? You know, yuh see when yuh see people who kind-hearted and clean-hearted and willing to help other people, when we can offer help to dem when dem want it, we must do it. Each one help one. Yuh understand? Yes, man. So mi a beg unu go subscribe to Life with Gabby and Chevy. And remember, one of the duo over there, she and her mother run a small business, as unu see. Charms and Trends, and I ask unu please to go subscribe, go support their small business. Yuh understand? I want to show yuh something now. Yuh know that I have a little project weh mi waan deal with. Not a project, a little fridge I want to offer this basic school. And I am like, see the peak here? And I am like right here to reach, look, to achieve that goal in buying that school the fridge. And they come after hearing me speaking of the fridge, wanted to assist, but after having a conversation with them and stuff, they wish to even go a little bit further. So I said to them, "Okay, you don't have to contribute to the fridge. Just do that part." Cause mi nuh really waan stress dem, cause it's a small business, not even really start making any great impact where sales is concerned. You know, going 2 years now. Just, you know, when yuh have a little startup business, sometimes some business start blooming, some start with teething problem, and some start slow. Yeah. And, you know, I'm not going to let out most of their secret because, as you know, Life with Gabby and Chevy is also a YouTube channel, you know, but I tell them that it could be a good way also for them to create a content for the channel, right? So I tell them, okay, dem give mi a, ask mi a idea, mi give dem it. I don't know if dem, well, basically dem might willing to work with the idea that I give to them, but they want to play a part in giving back to that school also. What they plan to do, I won't say, because mi nuh waan let out fi dem likkle thing, because, you know, dem a go do dem likkle vlog pon it at the same time. So these are people what we can reach out to in assist in their business, where we can go over, spend a dollar or two, whatever we have to spend, you know, because these are small people who is giving back. You understand? They are giving back from the likkle that they have. So why not, if we can support them, support them? Come on, you might don't want a tumbler, but you can buy it as a gift for a friend, a co-worker, or a family member. And remember, anything you see on the website, you can, or on the business page on Instagram, you can get it customized. With your name, your picture, your husband name, your husband picture, your picture, your family, whatsoever, you get it customized to your liking. So just run over Charms and Trends. That's charm underscore and trend. No, charm underscore and underscore trends on Instagram. That is CHARMED underscore AND underscore TRENDS. Cause you know you have to type in the right something to get the, and sometimes we spell things different and spell things how we pronounce it. Right? And the full name, you don't have to go underscore, dot shop is the website. So just drop inna dem DM if you have Instagram, you know, and further information can be given. So stay tuned. Commercial break. Show someone just how much they mean to you. Our bracelet stacks add that perfect oomph to any outfit, and our custom tumblers are the perfect way to show love to the people you cherish. Choose your color, your style, add your personal touch, like the day you first met, or the first song you danced to together with your boo. Be as corny as you want, unapologetically. Every day is the perfect day to spread love. Order your personalized gift today by visiting www.charmedandtrends.shop. We promise you'll love your gift of a lifetime. Scouts honor. Janet from another planet. So welcome back to the video. Just go support, alright? Bless up. So back to what I was saying now, people. Curly, weh mek yuh so grudgeful and bad mind? Pastor tek up $1,000 gi yuh personally for yourself. Yuh never consider seh yuh have it all as weh yuh seh yuh have this and yuh have that and yuh have this, and people out deh weh a suffer and poor and needy more than yuh, weh cyaan afford di Marriott and would even think of go a di Marriott. Dem would even think of go inna one chink motel. Probably dem haffi just catch up outta one Paisley and sleep. And yuh could afford to go to di Marriott. But yuh accept Pastor $1,000. But Pastor, in that same time, offer few people money. Some tek it, including yuh. One of that individual refuse di money, which is such woman. We all know who is such woman. Such woman refuse di money because we all know such woman is not going to take money from nobody. Alright? That done. It happens now that such woman have an event coming up. Pastor reach out, just as how he did reach out to Paula about blessing such lady. And him reach out again and seh he would like to buy some tickets, right? To give away to people. Pastor decide to buy 10 ticket, costing over some 1,500 and odd US. Yuh see it within yourself that it is too much for him to give to somebody weh have money already, somebody weh alright, somebody weh have a platform weh dem a collect social media, YouTube money. Isn't that you have a platform also that you collect social media, YouTube money? Isn't that so? Remember now, this $1,500 was not given solely to such woman fi put in her pocket to do whatever she want to do. He come across feeling to bless her, and all of her blessing that people has offered to her, she tell dem, "Mi nuh want nothing from unu. Just support whatever business mi have." He see it fit to come over. The message was passed on to 99. 99 accept because she nah tek nothing from nobody put in her pocket. Him a support her business, which I hear she said she call a few people, ask if she should do it. That shouldn't be rocket science, 99. This is not somebody who you consider one of your haters. No matter what kind of mix up him want inna, mix down, mix round, or mix come back, you're not taking that money solely from him to put in your pocket. He's supporting an event that you are the promoter for, your business. You don't have no problem in taking it. So you shouldn't even call Carol. You shouldn't even call Miss Daughter. You shouldn't call nobody. Him cyaan come out yah come seh him did gi yuh $1,000. All yuh do, yuh come out pon yuh live and be transparent just as yuh normally be in giving away the tickets. And seh, "Bwoy, this come from Pastor Ray Ray." Him cyaan hold nothing against yuh. Yuh never call him fi support yuh business. He choose to. And yuh running a business, and it's not a sense of saying he's one of those person who, you know, hate on you, so you don't want him money. Yuh understand? Yuh just don't want to tek anything physically from nobody till dem come tek it tell yuh. So it's a no-brainer for yuh to call somebody or anybody. Yuh should just accept that. But anyway, mek wi move on. 99 accept. Boom, di ticket has buy. Di ticket dem has bought. 99 come pon har live and she give weh di ticket dem. Dis old ugly man face woman. Mi a go show unu har. Unu look up yah so, unu look pon har. Look pon har. See har deh? Mi move out a yuh way. Cause mi and dem yah nuh suppose to a size up pon no camera screen. Unu look pon da man face woman deh. Look pon di man face, unu see har? Come out pon har live and she talk how pastor a tek money a buy clout, him a dis, and whole heap a hungry belly and poor people out deh, and she, him, bout him gone a Planka shop gone buy ticket, and she chat one bag a something. So basically she a seh di man shouldn't come a Planka shop come buy ticket, and look how much ticket him buy, 1,500, 10 ticket. Remember now, a $1,000 yuh get. 80% of dat $1,500 weh, or 1,500 and odd weh pastor spend buy 10 ticket to give to 10 different somebody, a 80% of dat money, yuh as a single person get from him. Yuh never consider seh hungry belly people out deh. Yuh never consider seh poor people out deh. Yuh never consider seh, oh, mi nuh need it because mi have a YouTube channel weh mi a collect money from social media. But yuh come and yuh point out all dat pon yuh platform. That's why mi seh unu nuh right it upstairs. Yuh understand? Unu nuh right it upstairs. Because di same things weh unu come out here and be judgmental and other people for, unu and unu friend a do di same thing. Di same thing weh unu try fi crucify people for, unu friend a do di same thing, unu a do di same thing, but unu play blind eye to it. Just like how Larry di Lizard a play blind eye to you and doing your charity. Not word through about it. Di amount of money it seems like you have got for dis woman. Because if words from your mouth is anything to go by, we know yuh nuh have no money, but yuh might have a few dollars weh yuh get behind closed door, cause yuh always a go behind closed door. Fi dis woman and pretend as if yuh nuh get such money or di amount of money. Dat yuh can a walk a give weh money and claim to seh a your money. A di woman money yuh get back, a give back, yuh know. Weh pastor seh yuh fi tek and gi har, yuh know. If yuh consider so much about poor people, why yuh never tek di $1,000? Dis woman deh pon yuh platform for over 4 weeks. Looking, yuh looking $1,000 to support dis woman in getting her some things. And yuh refuse to gi har di $1,000, yuh tek it and yuh hand it out because yuh a look clout. And then bragging and boasting a your money, a your money, a your money. Oh, my money, my money, yeah, my money. Your money what? Eh? Yuh just want to prove dat yuh giving back pastor his $1,000. How can yuh give back pastor him $1,000 and yuh refuse his request and do what yuh feel like? Yuh nuh give back pastor $1,000. Yuh tek $1,000 walk a buy clout. And dat $1,000 is not your hard working money or your business money. I just feel like a di woman weh yuh put pon yuh program har money yuh get. And a go round wid it, cause yuh still a seh yuh a go buy har di two bed, but yuh nah dis and yuh nah dat. Dat simple mean yuh a buy time fi probably di next YouTube check. After yuh spend up di woman money, then tek weh yuh have left, share it up, and do all weh yuh waan do. Yuh a buy time now fi get back dat money fi fulfill di promise. People, mi want unu listen. These people weh come out inna phone, push down somebody fi something less than weh dem do. Dem never push down demself. Nobody never push dem down. Dem never see it wrong inna dem eyesight fi do weh dem do. But dem a see it wrong when somebody else do something which is less than what they do. Listen, cock eye, how dem devious. That's why dem cyaan survive inna life. Yes, mi dear. Mi come fi yuh, Pastor man. Sean Miller, mi come fi yuh. Imagine yuh try fi inna competition wid mi. Yuh cyaan stand di losing tell seh Marcia donating back, sowing out di $1,000 weh yuh give mi last year. has blessed people. Did today, I send $200 gi somebody. And mi, Marcia Campbell, have every transaction inna mi phone. And mi hear seh, mi hear seh, mi hear seh, mi see screenshot a weh people send mi gone up inna Planka shop, gone give out 10 tickets. How that becomes competition? How that becomes competition? Weh deh pon social media, weh come under di page, weh a beg yuh $100, regular people, and a pure popular people yuh a gi money to? Den a what kind a pastor yuh is weh yuh supposed to feed di poor and di money? So why you never refuse your 1,000? Why didn't you refuse? Isn't you a popular person? Or is it because now you get $1,000, you're refusing and going back on your word to say you're popular? Mi nuh know, mi a ask. Because you talk every day how popular you is and you collect 1,000, you never turn it back and tell him fi go gi poor people and hungry belly people. You take that $1,000. And even when the man, you feel like, oh, this man is bringing you down for $1,000, and you big on that, you go give him back the 1,000. Him seh him nuh want it back. Him request for you to give it to the woman weh you have a struggle with. And you still nuh do that. You do what you want do because you look clout. Like you have money. You don't have no money, Marcia. Marcia, when you go a toilet, you supposed to strain fi defecate. So not even you nuh have. Not even dry you nuh have. Because when you go a toilet, you supposed to strain fi defecate. So not even that you nuh have. But you come out here a try run competition. How pastor fi run competition with you? And it is so easy for pastor to give away $1,500. So easy fi pastor fi give away $1,000. And probably still give away more, 'cause you coulda hear, like how you come out a chat, you coulda hear more ticket buy. So easy. When you have to go through so much hacklings. You understand? You can't give away nothing at all. What you a give away, a what you get fi give other people. You take it and split it fi make it look like, oh, you're giving to people. What you are giving away is what you get to give one individual or two individual. But because you want it look like, oh, you have your money a give away to people who is in need, you send $50 yah so, $100 yah so, what that can do? You send $35,000 come buy fi buy fridge. That can buy fridge? Mi never know seh a office the woman a run. 35,000 can't even buy the 6 cubit fridge weh mi offer fi buy the likkle basic school. Because the deep freeze a must 45,000 fi it plus tax. You understand? And that is a small likkle deep freeze. 6 cubit. And mi move from deh so 'cause mi a seh the 8 cubit is a likkle bigger fridge. You know, I better mi buy a likkle bigger fridge so the cream can have a likkle space itself and meat can have space itself. Instead of the meat and the cream a bungle up. And we all know deep freeze come with a tray, whether one tray or two tray, depends on how big it is. Up at the top, where dem can put likkle juice inna fi cool fi the pickney dem. 'Cause mi seh it's not a big basic school, it's a small basic school. So the tray can supposed to cool the amount of juice fi, you know, serve for the kids that are there, the amount of kids. And you a send 35,000 fi buy fridge fi gi woman fi go start business. Eh? Which part you find? You don't wanna take Jamaica fi one piece up and then unu come gwaan like unu, so, you know what? Gwaan talk. The people dem weh you give money to, dem not poor. You never poor. Dem poor, so how is it that you're going You have how much land a Jamaica? Watch out. Watch out. Mi see if a likkle dog here come. Let me wait until the people left. Okay. Oh, you barking at me? Alrighty. Cutie dog. Cutie dog. Lady man, she full up your dog a flea. Hey. More cutie dog. All the dog look better than you. The amount of people dem weh coulda get the $150 deh. You gone over Planka shop, gone donate because you want pop style and mi inna competition with, eh? Because you can't take defeat seh Marcia was able to come up with the $1,000 and have the $1,000 after weh you seh mi broke, you know. money mi pay out this morning? Yuh know how much money If God was ever like man, him expose yuh right deh so. Yuh know, if God was just like man, him expose her right deh so. Yuh nuh just see di figures a di money weh she collect running up pon di screen, weh she get fi gi di woman and tek it and spread it all over. Wi nuh idiot, Marcia. Marcia, a hungry man is a hungry man. And when a man belly full, him full a greed most time, much less yuh weh hungry so. Yuh weh in need so. Marcia, a tek yuh tek di woman money and walk a buy clothes fi prove seh you're a humanitarian. To prove seh yuh give back to people weh poor and hungry, cause yuh want content fi come talk bout. This money is not your money coming from your sweat of your brow. This is nothing about sheet money, Marcia. We are not idiot, Marcia. You're just doing this for content. A night time when yuh go in di shop, yuh coulda deh pon yuh hand, hand coulda deh pon yuh jaw deh pon. Oh, wow, $800 mi give weh today, yuh know, but a so it go, yuh know. Mi know why mi give it weh. Mi couldn't afford it, but mi know why mi give it weh. And at di same time, yuh seh yuh couldn't afford it, it's still not your money. Yuh mek it look like a yuh account yuh go in or yuh business money. Move. Yuh cyaan trick nobody out yah. A all di people dem. Bout pastor inna competition wid yuh. Mi pay up this morning. Mi rent, mi this, How yuh feel inna competition wid Usain Bolt in running? And yuh cyaan run. I say to myself seh, yuh of all man of God, and mi know seh a lot of preacher out there watch mi. Yuh a go tell mi seh, let mi sit down pon dat piece a bench yah. Let mi sit down pon dat piece a bench yah. Hold on. Bout she lose weight and belly gone down. Your belly cyaan move. Your belly come like di Rock of Gibraltar. Two likkle walk yuh walk, boy, your belly gone down. Yuh couldn't bless 10 people with the money? Ask him di question when him did a give yuh di thousand. And now mi know seh attention yuh looking. Then that is the way to spread God word. 'Cause that another, then how is it that Inna di winter when him tek up $1,000 gi yuh, him coulda tek it and bless 20 somebody. Di same $50 weh yuh a walk a issue, yuh know people woulda glad fi $50 inna di winter deh when him tek up $1,000 gi yuh. Yuh never look pon it so. But yuh come, di man bless 10 somebody weh would probably want to go to di woman event and cannot afford it, or is not a person like you who will take your last and go to palav and, as mi seh, feasting today and famine tomorrow, and tomorrow dem need it fi go to work fi di rest of di week or to pay some bills. And di man come out, willingly want to bless auntie, she don't want di money, but because of her event, she have no problem, 'cause it's a event, him nah gi her nothing inna her hand. And it turn out that it bless 10 somebody, and yuh have a problem. Your $1,000 weh him gi yuh only bless yuh. Di time yuh tek up fi go pon people page and a write up and a mek comment and a sow seed over $1,500 worth a seed fi buy ticket. Fi somebody A your money. A weh di Rasta Yuh coulda go pon yuh page and seh, "Lord, I am going to bless 10 people of Africa, or five people of Africa, or seh four people of Africa, four of Jamaica, that a eight, and two from one different Caribbean." 'Cause a $5 fi send money, yuh know, inna Western Union, MoneyGram, fi people who less fortunate. Yuh a go tell mi seh yuh couldn't tek di money dem, but no, just because yuh hear seh. So, yuh seh nobody cyaan tell yuh weh fi do wid yuh money. Even di man thousand weh yuh request, weh yuh offer to give back, and him request yuh fi give it to di woman, yuh seh yuh a tek di money a give back, and yuh a give back to people, yuh a share it up. Di man money, yuh know, weh yuh suppose to give him back, yuh know, weh yuh show off braggadocious and hype seh yuh a give back, weh yuh know yuh cyaan afford to give back. Yuh get all dis money weh yuh a give back through di woman weh yuh have pon yuh program as a recipient fi scam people money. And yuh have di money and seh people cyaan tell yuh what to do. And remember now, dis $1,500 weh di man a give weh, a nuh charity money. A nuh scamming money weh him pick up recipient. If him even do, wi nuh know. If a di tithes from di church, wi nuh know. All wi know, him come outta him pocket wid it. And him tek it and support di woman because him want to support her. And di support weh him support her, 10 somebody benefit from it. What is your problem? Nuh di man money. So how yuh waan come out here come tell di man weh fi do wid di money? A fi him own. Yuh come out here bout di man waan inna competition wid yuh. There is no competition if so be di case. Eh? How yuh waan run down Usain Bolt? Yuh don't even have two good foot fi run down Usain Bolt. And dat is like weh yuh waan do yah so now. Yuh waan compete wid pastor weh is far ahead a yuh, can afford to have yuh as a recipient of his give back. Yuh see how it go? Yuh is a recipient of dis man give back. And a him yuh waan come size up wid and a talk bout di man a run competition wid yuh. Where is the competition? Eh? Where is the competition, Marcia? Big gut, where is the competition? Boy, yuh lose weight and yuh a go do tuck in and ray ray. People, yuh just waan fi run wid things and talk. Yuh don't even have di first dollar. And no doctor cyaan fix yuh. No doctor pon planet Earth cyaan fix yuh. A Master God alone, di best physician ever, can fix yuh. And yuh pass di age fi fix. So him would even look pon yuh. Cause di time weh Master God woulda tek fi fix yuh, there is so many people him coulda use dat time and fix. Cause yuh a go tek too much time, man. So him put on part pon yuh, knew it pop off back. Yuh understand? So why try fix yuh? And so much other younger bredda out there that easily can fix, that is going to take less time. Yuh nuh see di body man dem nowadays, dem nah beat out nothing, dem a tell yuh seh dem a tek off and repair. Tek off and fit, mi mean. Yuh cyaan go a body man right now wid certain car and talk bout yuh want him fix door or yuh want him fix fender. Him a tell yuh seh go buy one. Less time. Fi go put fire pon dis and beat out dis and draw out dis and too much time. And a dat God haffi go do wid yuh. When younger people out deh weh him can just tek off one hand and put on back one hand. Fix off da face yah and put on back da face yah. Him cyaan do dat wid yuh. Move. Mi giving out. Mi giving out back di money inna di atmosphere. Yuh run gone buy 10 ticket to a planka shop. Den a how dat mek yuh look? Why unu love size up, sir? Eh, mi nuh business if yuh waan cuss mi. Unu love competition when none is there. As a man of God, according to yuh. And to all di Christian people How she come to dis conclusion? Seh a she why di man do it. And mi know seh People, really and truly, how she come to dis? Yuh see seh dem people yah just waan fi up inna things. Dem just ups and waan fi up inna thing. And dem will do anything and seh anything just fi ups inna thing. And den mek demself look like a idiot to di wider public. How she come to dis conclusion seh a dis di man a do? Competition di man waan wid she. As mi just seh, yuh is a recipient of di man. So how di man fi inna competition wid one a him recipient in giving back? Eh? And at di same time, di thousand weh yuh seh yuh a give back, a di thousand weh yuh shoulda give back di man, and di man tell yuh seh give it out to dis woman, yuh tek it a share out. How di man fi inna competition wid yuh? How yuh come to dat conclusion, yuh woman? Tell mi now. Mek it mek sense. No sense nuh inna weh yuh a seh. But that is not your problem. That is not your problem, yuh know. Yuh just figure more or less seh di man shouldn't support whoever di shop. But yuh must remember, inna di same time when yuh and everybody a get money, di woman were approached. Yes. Dat yuh fi remember. During di period of time when yuh rich and famous, Hollywood superstar, Tyler Perry actor, slash dis, slash dat, humanitarian philanthropist, when yuh did a get your $1,000, remember, she were offered and she turned it down. Dis man seem within himself waan bless dis woman so much. And she refused. And if dis is a way dat him can still feel like him can bless her by sowing a seed into her event, in buying a few tickets and give it away, it shouldn't be your problem. So basically, it seems like yuh did want 15 more hundred dollar pon di thousand weh yuh get. Mek it bun yuh so. Because inna di same time when yuh get your $1,000, as mi seh, di woman were approach. She refuse. Now a fi her time fi get fi her blessing, but she nah get it di way how yuh get it. And yuh have a problem wid it. Tell mi if unu righted. Tell mi if unu conscious. Tell mi if unu heart clean. That's how unu will never survive inna life. Everything unu tek up inna life, inna fork, unu a go lose it inna shovel. Cockeye Curly Campbell, tek it as mi tell yuh. Di ways and di mind and di heart weh unu have inna life against people, everything weh unu gain inna fork, unu gwaan lose it inna shovel. Weh mi just seh, everything weh unu gain inna fork, unu a go lose it inna shovel. Simply mean, fi who nuh know di meaning, yuh tek so long to gain it. It's like yuh taking up a bowl a soup and a go drink, use fork to drink it. How long di fork tek fi yuh to drink dat bowl a soup? Come on, talk to mi. Somebody talk to mi. So easy. Somebody talk to mi. How long will it take you to drink a bowl a soup with a fork? But tek a spoon and try to drink dat bowl a soup. Yuh see how quick it done. So it simply mean all a weh dem gain inna life, dem tek so long fi gain it. But dem gwaan lose it back so fast than how dem gain it. Because yah so nuh clean. God nuh like ugly. Because weh yuh come out yah pon your platform a talk bout, should even a talk bout fi somebody weh get $1,000, yuh is a soul somebody dat get $1,000. Dis man supporting a event because di person who would have been somebody who we want to bless also refuse to tek di money. Keeping an event, and him a bless di person by buying some ticket in supporting di event for she to give away to 10 person, and yuh have a problem. All a di Christian people out deh a watch mi. Christian people dem don't even want look at yuh. Eh? Yuh a go tell mi now seh. From yuh look pon yuh face, hey, dat wig and di eyeglass, yuh just a show yuh demonic self. Yuh deh pon all a negative. Then a what kind a attention yuh a look, Sean Miller? Eh? A yuh a cuss mi and a tell mi something, yuh know, di same woman weh yuh call woman of God, yuh know. Di same woman weh yuh call and prophesy to, yuh know, and tell mi, oh, God this and God that and whatever it is, and how mi is a this and how mi is a that, yuh know. And di same woman yuh quote a cuss, yuh know. And a call mi. Di man tell yuh all a dat because him want to get close to yuh, to change yuh, because him see di spirit weh inna yuh. Di type a spirit weh inna yuh, as a man of God, him tell yuh all dis. Him nah go just come and tell yuh seh, "Bwoy, yuh a dis and yuh a war and yuh a terror." No. He's going to approach you in a professional way. Try to get you around. Yuh understand? But pity he did he know that you're a staple of the himself. You are a staple of the himself. So you have no come to come around. He were just wasting his time, but he wouldn't know. Father God himself would have to come down and tell him seh, "Man of God, leave dat one deh. Dat one deh won't come your way. Dat one deh stubborn. Dat one is controlled by the opposite side." Hear mi now. 'Cause mi hear yuh a drop word pon mi bout obeah working. But mi love fi talk bout obeah 'cause nobody nah do mi nothing. Mi hear di argument 'cause mi, and di people dem a carry it round and a tag mi name and seh a mi a talk. So a mi a trend. She hear, and di people dem a tag name, seh a she, him a talk. Yuh hear her? Because I am the only one who The man nuh call no name, yuh know. Yuh see dem money deh weh yuh walk round a give away? A restitution fi yuh wrongdoing. But I'm gonna let yuh know, paying out all dem money deh to restitution fi dem wrongdoing, weh yuh wrong God. Bwoy! So nuh di same thing yuh a do then? So a man thinketh, so is he. That's the same thing you doing then. Walking around paying out this money and a brag a boast, a your money, a your money, a your money. Oh. So, that's why mi love some a dem old time saying, yuh know, so a man thinketh, so is he. It nuh always go so, but right yah so a so it go. 'Cause yuh a give away money too. And di money weh yuh a give away a nuh fi yuh money. God did not break your heart. A woman break it. God never disappoint you, and you disappoint him. So all dem money deh weh yuh walk round and issue pon people, it is not going to save you from the pit of hell. So pastor deh come bawl out him business to yuh. Because, yuh know, he said, a nuh all who call pon God is going to enter into the kingdom of heaven. We all know that. Whether yuh call, text, or email, mi nuh think yuh a enter. Yuh a go stay behind closed door. Give it to the right people dem. There's a lot of people on Facebook are suffering. Yeah man, like you. That's why mi give you. You are one of the right person. When you gave it to me, mi had money on me. Mi glad for it and I use it, as I said, and I bought a light with it, and I had that light sit down for months, over 7, 8 months. When him brought that money to her, she have money, but she did glad fi it. A di same somebody is a so di man fi tek di 1,500 a go give to poor people and needy people and hungry people, yuh know. A di same somebody is weh did into a Marriott hotel, yuh know, very expensive Marriott hotel weh a show all two bed inna one room, yuh know, and a she alone, yuh know. But because she so ugly and fraid a her shadow, she did haffi have two bed 'cause she couldn't mek she and her shadow sleep inna di same bed. Yuh understand? A di same woman dis, yuh know. Di man give $1,000, yuh know. Unu tell mi if da woman yah really right in her senses. A just di other day mi fix my truck. I had it over a year. A July mi fix my truck and I get that money from you last year, January or February. Mi get di money from you. So a nuh like seh a mi buy di sheet dem and put one likkle box, one likkle box. Lie yuh a tell, and inna winter di man give yuh di money. Move yuh liar self. And di woman from England. Inna di winter di man give yuh di money. And dat mi did use di money a buy now. Yes. And mi never fix my truck. 'Cause $1,000 cyaan fix my truck. Yeah, my truck front. 'Cause mi haffi buy bumper, mi haffi buy light, mi, I remember seh a Di man money go a far way in fixing yuh truck and buy stock put pon yuh, inna yuh vehicle. Sheets. Talk about that. Unu ungrateful like. If mi buy one new one, di other one a go look ugly. So mi change out di whole a dem and buy one second one. Den mi haffi buy bumper and den mi haffi buy di fog light. And mi haffi end up buy two fog light because mi a seh di other one haffi matching pon di other one. Brand new. So di whole of di van front is brand new. And a your money fix it. A just one light mi buy out a it and di rest a sheet and a yuh come buy di sheet dem. So I'm telling you, and yuh have di van how long and couldn't fix, but now yuh ungrateful bout one light di man buy. 'Cause yuh tek di money buy one light and buy sheet. You tell me now. Di money coulda more and fix di van. Yuh know seh, mark my 10. Between now and di end a di year, dem same people deh weh yuh give money to, yuh know dem a come cuss yuh. Because yuh come talk bout yuh. Yuh know Yuh always a wish di worst fi people. Yuh always a wish bad and di worst fi people. Di same people dem weh yuh a sow seed inna dem life, dem coming out to cuss yuh one dem day yah. Mi nah ask yuh. So gwaan. Den yuh nuh one a dem. Yuh nuh one a dem 'cause yuh feel like di man shouldn't talk and yuh nah cuss him. Right now yuh a cuss di man fi nothing at all. Because him tek $1,500 give to a worthy cause of buying some ticket. Yuh come out a cuss di man like a yuh a di man wife? A your money? God call me beautiful. The world might think I am ugly, but God call me beautiful and create me in his own image. Right now yuh a do weh yuh a talk bout, a cuss di man over him own money. Mi know mi look good. And a tell dem what to do with it. Mi know seh mi a 51 and I'm aging very well, honey. Yuh look good? Very, very good. Mi nuh like see somebody weh ugly. Very, very, very well. Mi know mi age. I don't have on no makeup. Tek off yuh glasses and di wig. Yes, not one makeup mi nuh have. Lie yuh a tell. Look pon yuh cheek. Look pon yuh cheek. Gweh. Boy, yuh nuh have on no makeup. Look pon yuh cheek. I put on my little shiny Tek off di wig and di goggles weh yuh have on like yuh a go deep sea fishing. Mi have on mi nice baby oil and mi oil down mi skin and mi just rub some pon mi face. And mi seh mi coming out. Something wrong wid unu. Nuh come bout yuh have on yuh nice baby oil. Yuh and Sophie, something wrong wid unu. Because when unu come out here, unu haffi rub on all 10 different type a lotion. Unu a bathe, unu haffi use 20 different something. A wah deh pon fi unu skin so? A wah all a unu a carry out yah so? Dat unu haffi a use so much different things fi hold a bath or a shower. Anything unu waan call it. When dem go a bathroom, dem claim to seh dem use dis first, den dem use dat, den dem use dis, den dem use dat fi have a bath. All five, six different something. Dem a wash dem face, dem use dis, den dem use dat, den dem use. A wah deh pon fi unu face so? A wah kinda odor unu might have a carry so? Dat unu haffi a use so much different things. Same way. Because mi know Marcia cyaan look. Mi know seh di, oh, they are 51, some a dem, dem cyaan look like mi. Or mi big sister Claudette a call mi. Nobody want to look like you, Marcia. Nobody. Oh, mi big sister. Yes, mi dear. So, mi Claudette seh, I hope it happen by YouTube, yuh know. Yeah? Myself. That I, Marcia, have nice, lovely skin. Nice cheekbone. Huh? Gwaan worry bout di man money, boy, if him win lotto. Weh yuh get money from fi a gi weh? Yuh sell yuh crotch? Mek yuh gone over Planka Shop and buy 10 tickets. And mi see A dat bun yuh. People on social media beg money. Yuh know how much people text me inna my WhatsApp? A dat bun yuh, yuh know, because a weh di $1,500 go spend. Better if him go gi Larry di Lizard or Tina, yuh wouldn't have a problem. There's a millionaire called Sean Miller who is, weh God send him fi dash di money from people. Please go over there asking for money. I don't have none to give away. What I have is to pay my bills and take care of my priority. So I am asking everybody who is sending money, who is sending to ask me in my WhatsApp, please go on Facebook. Get mi hair pull out tomorrow, yeah? Wash and comb. Him deh all over Facebook. People, mi want somebody fi squeeze dis yah now fi mi. Mi a get somebody squeeze it tomorrow. Dat it waan do yah now, squeeze. When it come right down, I just squeeze it, it squeeze out yah now. When inna it come out, and then it just. Yeah, mi turn it up high. Oh, it was down. Di money done, left 400. Di money is finished, left 400, and that is going towards, mi going to send somebody to get di girl fi pick up a bed. Mi going to send $200 to her out of it, and she's going to pick up a bed fi di likkle boy, and di other rest of $10,000, 'cause she's going to get $31,000. People, mi waan unu observe all a dis and analyze, yuh know. All these money is what Marcia collect fi dis one woman. Marcia have a play around wid it di way she feel. Instead of she tek di money and help di woman, she use it fi create content, be relevant, and mek it seems as if she's caring for di needy and di helpless by sending one $50 go gi dem. Well, yes, it better than nothing at all. Yuh understand? But why not give dis woman di money weh yuh, just before doing all a dis, were on your platform crying out for assistance for dis lady and her kids that is in deplorable condition? Yuh tek di money and a spread it fi create content, likes, and views to prove as if you are reaching out to di nooks and cranny of people weh hungry. Yuh understand? This is exactly what you're doing. We know you don't have any money like that to do what you're doing. All yuh do a walk a tell lie pon God, oh, God bless yuh. God bless yuh wid what? Eh? weh God bless yuh wid. God bless di woman and bless di people who send those money come give yuh to give to di woman. And because you are not transparent, you're able to do what you are doing in taking that money and spread it around, because nobody knows how much money you have gotten, because you have done it behind closed door. That's simply what you are doing. MoneyGram. 'Cause mi send money a go Jamaica, so mi know how much it is. She's gonna get 31,000 MoneyGram, and she's gonna pick up the bed fi likkle bwoy, and she's gonna use the other rest of 10,000 to buy merchandise. She seh she waan sell soap soap. 31,000 is like $200, yuh know. And a likkle eye cooler, eye cooler, whatever yuh waan call it. Mi a buy her one bed fi likkle bwoy first, and the other rest of money is to Mountain Hard now we a hear all of this and yuh get the opportunity to do so. Next week, she get one bed weh mi a go buy fi her 25,000. And that's it. And I'm done. 25,000 can buy a good mattress. That's it. I'm done. And when mi seh mattress, a good foam mattress. Mi nah talk about quality mattress, a good foam mattress. 25,000 can buy that. That is what it is. I'm done. So, anybody want money? Much less a full bed. Listen to Mercy very carefully. There is a millionaire by the name of Sean Miller. Dr. Sean Miller on social media who seh him a prophet. Sean Miller money already, yeah. Some money from heaven. And he's going Yuh jealous how yuh never get another 1,000 or 2,000. He is dashing money on the wrong people because the bloggers dem have money already. You are also one of the wrong person. So all the people dem who send me message and seh, Consider yourself, you was one of the wrong person. It's not enough to bless all a unu. Go over to the man of God, because God give him millions of dollars to throw out on social media. And him can't go in around giving it to rich millionaire people already. Oh, so yuh can't tell a man who fi give money. Yuh know that have 1,000 dollar and still tek fi him 1,000. Yuh know, shoulda send him wid di 1,000 go give poor people when yuh tek it. Call mi wid tears inna dem eye. Yuh know much people hungry and nuh live nowhere when yuh deh a di Marriott and tek di 1,000? Yuh know much people did want a plate of food when yuh tek dat 1,000 dollar deh? Yuh know much people did on a Paisley sleep all bout a Africa, all bout a Jamaica, all bout inna di Caribbean, all bout America when yuh tek a 1,000 dollar deh? And yuh inna di Marriott and have money and still tek di 1,000 dollar. Yuh never consider nobody else dem time deh, cause di 1,000 nah benefit yuh. But now di 1,500 nah benefit yuh and a benefit 10 somebody to go and enjoy demself at a brunch. Yuh having a problem. But all because is who is the promoter of this event weh him buy di 15 ticket. If a did Tina, yuh wouldn't have no problem. If a did Larry the Lizard, yuh wouldn't have no problem. Yes, mi a go do it because mi mek a promise. Wid my money, not charity money, wid my money, I mek a promise. So I'm gonna do it. I'm gonna do it. I'm gonna send her the money and mek sure seh mi want somebody fi go, mi did want somebody fi send the money to her Jamaica fi go do it because she went to the wrong place and mi never like that. She supposed to go to 37 Orange Street go buy it. She went somewhere else. Yeah, much money she give di man? She want pay fi it. Because the man has been patient with me for over 2 weeks. Mi a communicate with him and tell him what mi want. Mi never like that, that he carry the money somewhere else. And mi nuh see no receipt yet, how much was paid for. Yuh know what di man obligation? She know what di man obligation. Send it to her and to make sure she go. If she don't go at 37 Orange Street. Yuh nuh feel like seh if di man get sale fi him fridge, him woulda sell it? Him woulda sell it, him wouldn't wait pon she. Cause him nuh want no obligation. So she nuh want no obligation neither. Yeah, we agree. Unu a negotiate wid him and way, way, way. But a nuh like him hold di fridge fi sell yuh. Dis fridge just never a sell. Cause if somebody come fi buy it and di only one left, him a go sell it. If di woman go somewhere where she can get it cheaper, wah happen to dat? Fi save fi find 500 dollar, wah happen to dat? I am not sending buy no more bed. But I'm sending the money to buy the bed fi likkle bwoy, the likkle twin bed, and some groceries. No groceries. Supply to go in her fridge. And mi going to send it to her, and if it don't go to the man, I'm not giving her the big bed. And once I give her that, Marcia done. Di $1,000 done. Thank you, Jesus. I could pay it back out in the atmosphere. Watch your face. And I'm so happy and blessed. I'm so blessed. Father God, I'm so blessed. I am so blessed I'm able Poor thing. to pay that money back forward into the atmosphere. Poor thing. Just look at you. The pastor man never asked me for it. But just the Holy Spirit. Yes, man, sow it back out in the atmosphere. And I surely did. And I said I was gonna do it the end of the month, and I did it before the end of the month. Mi start sow it back out. And I put Anyway, but wah mi a seh? So why yuh never think of sowing back di $1,000 before yuh come to a decision seh yuh a go give back di man him $1,000, dat him haffi request yuh giving somebody else? Dat yuh shoulda do. Nobody couldn't have no talk, yuh know. Because by then di pastor never tell yuh seh fi do dat wid di money weh yuh offer fi give back to him. Yuh woulda tek it and seh, "Alright, mi a go sow back yuh $1,000," but yuh offer fi give back di man him money and him request what yuh supposed to do wid it, and dat yuh shoulda do wid it. So fi mi, at dis minute, all know yuh nuh give back di man him thousand because yuh refuse to do what di man requested. Because yuh a look big name. Gweh. Speak mi mind, people. Thanks for watching. Unu know what to do. Like, share, subscribe. Tell a friend to tell a friend. Hit di thumbs up when yuh hit di video. And please to watch di ads. It is so easy. Remember, Life with Gabby and Chevy inna di comment section. Give dem a subscription. Cash App down deh. When yuh gift mi, mi tek di gift and give to di needy, not di greedy. Dollar sign Charms and Trends. Remember, mi done explain to unu my Cash App is down temporarily. And I'm just using this temporarily. And go support Charms and Trends. No matter weh unu buy, once unu support, nuh care cheap it is, a support unu support. And they are very supportive. Very, very supportive. So yuh just judge if you people come on board and support their business. Buy something fi a gift fi a friend, a family member, or just for a souvenir. And as mi seh, it can be customized, so dat even mek it worse. Yuh might don't want dis bottle, but just by buying dis bottle from dem, in supporting dem, yuh can get yuh name on di bottle, or a picture of yuh, or yuh picture of yuh kids, or a picture, a family picture, or yuh husband, or yuh wife. Yuh just buy dis bottle just to support dem. Yuh put it somewhere inna yuh house as a souvenir. Yuh understand? So remember, anything yuh see, yuh can get it customized. Drop inna dem DM or just run on to di website, charmsandtrends.shop. Bless up unu self and thanks for watching. Happy Wednesday. Week middle already. Almost done. I'm out.